Фы. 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 Фа. Фэ. Фы. Фи. Фе. Аф. Эф. Ыф. Иф. Оф. Уф. Еф. Фае. Фэд. Фэмыф. Фэраз. Чэф. ӏоф. Сырыф. Аферым. Фыжьы. Мафэ. Гъэмаф. Тфы. Тхьаумаф. Тхьамаф. Бжьыныф. Натрыф. Щыбжьый. Пхъы. Мэлылъфэгъу. Гъэпсэфын. Псыкъефэх. Мэфэкӏ. Фэдиз. Чэщ-зымаф. Сэ зэсэгъэпсэфы. О зэогъэпсэфы. Ащ зегъэпсэфы. Тэ зэтэгъэпсэфы. Ахэм загъэпсэфы. Сэ чылэм зыщэсэгъэпсэфы. О чылэм зыщэогъэпсэфы. Ащ чылэм зыщегъэпсэфы. Тэ чылэм зыщэтэгъэпсэфы. Ахэм чылэм зыщагъэпсэфы. Фыщт. Гъэмафэр къэсыгъ. Тхьаумафэ къэс Фыщт зыдгъэпсэфынэу тэкӏо. Кӏымафэми гъэмафэми Фыщт ос фыжьыр телъ. Гъэмэфэ мэфэ фабэхэм Фыщт игъэхъунэхэм къэгъэгъэ зэщымыщхэр къащэкӏых. Сэ ахэр къэсыугъоинхэу сикӏас. Псыкъефэхэу Руфабго. Руфабго икӏыхьагъэр километрэ пшӏыкӏубл мэхъу. Псыкъефэх пшӏыкӏутӏу-пшӏыкӏух иӏ. Апэрэ псыкъефэхыр Бырсыр, метрих илъэгагъ. Адрэ псыкъефэхыр метрэ шъибгъу фэдизкӏэ апэрэм пэчыжь, ар зэтет. Ящэнэрэ псыкъефэхыр Руфабго ыгу ары. Анахь псыкъефэх ин дэдэр Кӏапсэ зыфиӏорэр ары. Ащ нэмыкӏ псыкъефэхыхэр псыхъоу Руфабго щыплъэгъущтых. Хэтэрыкӏхэр. Сэфэр тучантес. Ащ хэтэрыкӏхэр ещэх. Сэ натрыф къэсщэфынэу тучаным сыкӏуагъ. Сэфэр, тхьапша натрыфым ыуасэр? Натрыфым сомитф ыуас. Къысэтба натрыфибгъу. Джыри зыгорэм уфая? Хьау, сыфаеп, опсэу. Хъяркӏэ. Сэ сыфай. Сэ сыфаеп. О уфай. О уфаеп. Ар фай. Ар фаеп. Тэ тыфай. Тэ тыфаеп. Ахэр фаех. Ахэр фаехэп. Тхьапша къэбым ыуасэр? Къэбым сомищ ыуас. Тхьапша нашэм ыуасэр? Нашэм сомитф ыуас. Тхьапша нэшэбэгум ыуасэр? Нэшэбэгум сомих ыуас. Тхьапша къэбаскъэм ыуасэр? Къэбаскъэм сомибл ыуас. Тхьапша бжьыным ыуасэр? Бжьыным сомибгъу ыуас. Тхьапша бжьыныфым ыуасэр? Бжьыныфым зы сомэ ыуас. Тхьапша щыбжьыим ыуасэр? Щыбжьыим сомищ ыуас. Тхьапша пхъым ыуасэр? Пхъым сомих ыуас. Мафэ къэс тигъунэгъу ныом хьалыгъухьэ тучаным сыфэкӏо. О татэ псыхьэ уфэкӏо. Нанэ фыжь джанэ феды. Гъэмафэм мафэхэр фабэх, фэбэ дэдэх, фыжьыбзэу осыр тыдэкӏи телъ. Тхьамафэр мэфибл мэхъу. Мэфихэ ӏоф тиӏ, тхьаумафэм зэтэгъэпсэфы. Сэ неущ чылэм сыкӏон фае, джэгу щыӏ. Кӏалэр сырыф, ынапэкӏэ ятэ фэд. Чылэу Пщычэу Фарзэ инэпкъ тес. Адыгэ ныпым имафэ мэлылъфэгъум итӏокӏрэ тфырэм хагъэунэфыкӏы. Сабыир лъэпауи тефагъ. Ар янэ фэдиз хъугъэ. Ащ фэдиз умышх! Аферым, сикӏал, сыпфэраз, ухъупхъ. Асфар кӏэлэ чэф. Шыур чэщ-зымафэ мэзым хэтэу кӏуагъэ. Фэмыф иӏоф хэкӏырэп. Фэмыфым зимыгъазэзэ мазэри къохьан. Хьэ фэмышх къо ригъэшхырэп. Афытемыхь, афытемыкӏ. Ныбджэгъур мэфаем агъэунэфы. Непэрэ ӏофыр неущ емыгъаж. Илэжьакӏэ фэд илэжьыгъэ. Гъэмафэм ехьыжьагъ, кӏымафэм мэдыи. Сыд ар? Мафэм къелъэехы, чэщым мэлъэежьы. Сыд ар? Чэу гъуанэм сыдэплъымэ, плъыжь бын сэлъэгъу. Сыд ар?